Доров адявбу. Эрэвинуӈу мут эвудив-тором хупкучив. Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы будем учить слова на эвенском языке на тему «Быт на стойбище». Дю, дю, яранга. Дюв дюлтарап, дюв дюлтарап. Поставили ярангу. Мо, мо, дрова. Аман, аман, отец. Амму мов умун. Амму мов умун. Отец принёс дрова. Акан, акан, старший брат. Акму мов умун. Акму мов умун. Брат принёс воду. Эннен, эннен, мама. Эньму тоу дурун. Эньму тоу дурун. Мама разожгла костёр. Экен, экен, старшая сестра. Экму улрув өлэн. Экму улрув өлэн. Сестра варит мясо. Иэкэ, иэкэ, кастрюля. Нёчэрук, нёчэрук, заварник. Хиркан, хиркан, нож. Унькан, унькан, ложка. Көмтэгэн, көмтэгэн, крышка. Кола, кола, ковш. Когарда, когарда, сковорода. Чуӈгу, чуӈгу, красивая чайная пара. Куруӈэ, куруӈэ, кружка. Уривун, уривун, вилка для мяса. Тоутавун, тоутавун, доска для мяса. Чоӈал, чоӈал, место, где хранится посуда и еда. Худэк, худэк, сундучок, где хранятся чашки и блюдца. Эньму худэкэн хонот. Эньму худэкэн хонот. У мамы красивый сундучок. Эрэвинуӈу мут эвудив-тором хупкуттуп, тик ичилдэрик-лавристала дагрит. Сегодня мы выучили слова на эвенском языке на тему «Быт на стойбище». До свидания, дорогие друзья!